Икис нумердах республика тага балыга ажоговая отделение та гон сыллах юбилюйгер бәлемненер. Эти кылгаскем устата отделение кыра диспансертан сүрін ажоговай кинетие үнне. Бүгін бу киннеге сылга төс үстен тақса пациент сүрінден оғолар ахаллар. Эмчеттер кинлері реабилитациялырга эмтэхен үгез болбут көрінгнерін тенге анғы көрінге метутталар. Ол егер тирини көрін олар доллар. Этенне искусственный условияға саңа тирини үннерін тутталар. Оғам әтін ғаттым бұл әмтінің кейі болан тақсырғар ұқан мақталбын тіретті.